Aujourd'hui, nous allons voir le théorème de Fubini-Lebesgue. Donc, théorème de Fubini-Lebesgue. Soit x m1 mu x m1 mu et y m2 v, deux espaces mesurés sigma fini, deux espaces mesurés sigma fini, et soit f une fonction m1 fois m2 mesurable, une fonction définie sur x fois y dans R bar, m1 fois m2 mesurable, et mu fois v intégrable. Et mu fois v intégrable. C'est-à-dire f appartenant à l'espace des fonctions intégrables, L1, de x fois y, m1 fois y, mu fois v. Alors, on a les trois actions suivantes. Pour mu presque partout x appartenant à x, la section fx est v intégrable. Pour v presque partout y appartenant à l'ensemble y. Et la section fy est mu intégrable pour mu presque partout x appartenant à l'ensemble x. Et on a la fonction qui est associée x à l'intégrale par rapport à y de fx dvy, fx dvy, définit mu presque partout et dans l'espace L1, l'espace des fonctions intégrables L1 de x m1 mu, x m1 mu. Il y en a la fonction qui est associée y à l'intégrale par rapport à x de fy d mu x, définit v presque partout dans l'espace des fonctions intégrables L1 de y m2 v, définit v presque partout dans l'espace des fonctions intégrables L1 dans L1 de y m2 v. Troisièmement, on a l'égalité suivante. On a l'égalité de Fubini-Lebesgue. On a l'intégrale par rapport à x fois y de f d mu fois v, l'intégrale de f d mu fois v par rapport sur x fois v, égale à l'intégrale sur y de l'intégrale sur x de f de y d mu x dv y, égale à l'intégrale sur x de l'intégrale de fx dvy sur y d mu x. Démonstration. Donc, mais d'après ça, je vous donne un théorème qui est très important dans la démonstration. C'est la théorème de Tonelli-Lebesgue, ou bien théorème de Fubini-Tonelli. Soit x m1 mu et y m2 v, deux espaces mesurés, et f une fonction m1 fois m2 mesurable, définie sur x fois y dans R bar plus. Une fonction m1 fois m2 mesurable. Alors, la fonction qui est associée x à l'intégrale par rapport à y de fx dv et m2 mesurable et m2 mesurable. Et la fonction qui est associée y à l'intégrale par rapport à x ou bien sur x
de fy d mu et m de mesurable. On a ça, la fonction qui associe y à l'intégrale sur x de f de y d mu et m de mesurable. Et on a l'égalité suivante. L'intégrale sur x fois y de f d mu fois v égale à l'intégrale sur y de l'intégrale sur x de f y d mu x dvy égale à l'intégrale sur x de l'intégrale sur y f de y dvy d mu x. Maintenant on passe à la démonstration. Soit x m1 mu y m2 v, deux espaces mesurés sigma fini, soit f défini sur x fois y dans R bar, m2 fois m1 mesurable et mu fois v intégrable. Mu fois v intégrable. Alors, fx plus fx moins sont m2 mesurables. Et d'après le théorème de Fubini-Tonelli, on a la fonction qui est associée x à l'intégrale de fx plus l'intégrale par rapport à y de f x plus dvy et la fonction qui est associée x à l'intégrale sur y de f moins x dvy sont m1 mesurables et mu sont m1 mesurable et mu intégrable. Donc les deux fonctions qui associent x à l'intégrale sur y de f plus x de fx plus dvy qui associe x à l'intégrale sur y de fx moins dvy sont finies et mu presque partout. Voilà, ce sont deux fonctions finies et mu presque partout. De même, on montre que pour toute v presque partout, y appartenant à l'ensemble y, la section fy est mu intégrable. Voilà. Y appartenant à l'ensemble y, la section fy, la section tranchée fy est mu intégrable. On définit g de x. Maintenant on définit gx par l'intégrale de fx plus, l'intégrale par rapport à y de fx plus dvy, moins l'intégrale de fx moins, l'intégrale par rapport à y de fx moins dvy. Si l'intégrale de la valeur absolue ou bien l'intégrale absolue, l'intégrale de la valeur absolue de f est finie. Sinon, égale à 0. Voilà. Alors, gx est mesurable par la théorème, d'après la théorème de Fubini-Tonelli. Appliqué à fx plus et fx moins. Voilà. Donc, ça d'après le théorème de Fubini-Tonelli appliqué à fx plus et fx moins.
appliqué à fx plus et fx moins. Et on a l'intégrale sur x de la valeur absolue de g d mu x inférieur ou égal à l'intégrale sur x de l'intégrale sur y de f dy dx. Cette intégrale elle est finie parce que l'intégrale sur y de f dy elle est finie. On déduit que la fonction qui associe x à l'intégrale de y fx dvy définit mu presque partout et dans l'espace des fonctions intégrables L1, x mu 1, xm1 mu. De même, on montre la fonction qui associe y à l'intégrale de fy d mu x, l'intégrale sur x, définit v presque partout. Définit v presque partout. Et dans L1, ym2v. Il définit v presque partout et dans l'espace des fonctions intégrables L1, ym2v. Enfin, et toujours par le théorème de Fubini-Tonelli, on a l'intégrale sur x fois y f x plus d mu fois v égale à l'intégrale sur x de l'intégrale sur y fx plus dvy d mu x. Et l'intégrale x fois y de f moins a, de f x moins d mu fois v égale à l'intégrale sur x de l'intégrale sur y de f x moins dvy d mu x. Voilà. L'intégrale sur x fois y de fx moins d mu fois v égale à l'intégrale sur x de l'intégrale sur y de fx moins dvy d mu x. Maintenant, il suffit de faire une différence. Donc, en faisant la différence de ces intégrales, ces deux intégrales, et on trouve le résultat. Si f est vérifié les hypothèses du théorème de Fubini-Lebesgue, ici du Fubini-Lebesgue, ici f de x y égale à g de x fois h de y, alors on a l'intégrale sur x fois y de f d mu fois v égale à l'intégrale sur y de gx d mu x fois l'intégrale sur y de hy dv y égale à l'intégrale de g d mu x fois l'intégrale sur y de hy dvy.